Listen to me o, I dey always dey ask this question. Who dey pay bloggers money wey dem take dey blog dead bodies? Because blogger can never carry person birthday free come out say, "Ah, una no know this Amaka. This Amaka, today is her birthday. That is why I bring her out for the whole world to see, because celebration is not easy." No, dem go dey wait make person pay dem money to blog am. But if this same person die, bloggers go carry am, e go full everywhere, social media go burst. The same way this woman pass out now. This woman play one music 4 years ago, e go viral. After since 4 years, nobody hear for this woman again. No knowing Africa, especially Nigeria, dem dey wait for the woman dead body. Now e don die now. Any blogger station wey you enter now, 30,000 share, 30,000 share, 50,000 share, 1 billion view. Una wan tell me say this woman no dey celebrate birthday? Una wan tell me say this woman, good news never locate am one day? No, okay, so na the dead body una dey wait for. But Nigeria, Nigeria, make una learn how to dey celebrate good news. Congratulations. I'm not supporting say this woman die. E dey sad, but I'm trying to bring the good news, positive things. Make we no dey celebrate bad news, negative things pass good news. Ah, people go dey blood up because say dem never commit suicide. People go dey sing music because dem never commit crime. Una no go view the video, una no go comment, una no go share am. Just like this boy now. See am, Deco J. I know say some people go say, "Hey, who be this boy? Which music you don sing?" Just listen a little bit. Boys. Lakuzi. Lakumanta. Since you fine like two people, you no know wetin you dey do people. I know you know, but girl, let me remind you that you are beautiful. Hey God, you fine like two people, you no know wetin you dey do people. I know you know, but girl, let me remind you that you are beautiful. Hey, roses are red, roses are red, violets are blue, violets are blue. This song is sweet, this song is sweet, and so are you, and so are you. Roses are red, roses are red, violets are blue, violets are blue. This song is sweet, this song is sweet, and so are you, and so are you. Hey God, why person fine like this? Be like sunset when you smile like this. Shey no be say I don dey high like this. For me to dey look your eye like this. Your body be like Coke bottle. Bama, beg bring some gold bottle. I suppose celebrate this girl 'cause her finesse cold like 042. Hey babe, see as you fine. See as you fine. Make you be mine. Make you be mine. Your face dey shine, body be like figure eight. This boy have been doing well in industry for past 7 years now. Nobody recognize this boy. He have managed to feature Eriga. He have managed to feature a lot of artists in Nigeria, but still yet they don't recognize am. But the day wey dem go hear say this boy don commit suicide now, or he don commit crime, or he don do dirty job now, or ritualist now, all the bloggers wey no gree dey post this boy video now, all of them, dem go dey post am. Dem go dey let the whole world know say this person don die or he don commit crime. But no be say this music e no sweet o. I take God beg my fellow Nigeria, please, if una see good news, see say people dey try to raise their career, make we dey support them, dey share. This say 12,000 view, this say 12,000 share, 50,000 share wey una dey give dead body, make una give person wey dey alive to just patronize the person, make no go commit crime. No be only dead body or bad news we dey share. Una know say na the truth I dey talk. Go video wey dem dey share pass na dead body. Why? I take God beg una. Deco J, this boy have been trying to meet up in industry, but still yet no Nigeria people, no Nigeria good citizen to support. I take God beg una. The only way to support this guy na to share his video, na to comment, to view. Most of una wey never know him link, na the link dey here so. Deco J, Instagram, TikTok, even challenge is going on right now with this particular music. So if you can meet up with that challenge, go to TikTok. Try your best for this challenge if you can win the money. Please, let's support upcoming. I take God beg fellow Nigeria. Of boys. Paper boy. I usually smoke sawdust. I get iPhone 12 different colors. My mouth dey run pass Usain Bolt. Yesterday Mayweather borrow my clothes. No be lie if dem tell you say I rich. Elegushi na me get the beach. Na PhD holders I dey teach. For Christ Embassy na me dey preach. Greatest of all time, I'm a goat. On top water my aeroplane dey float. These days I dey feel like Pablo. Get four houses for Chicago. Get 10 accounts for Wells Fargo.